Tinini ora bawa pati mo Wngmani. An mo bagan ang bo saimiya. Tini bunyi buku kena saya ang bo saimono. Jot to bupai bay sera bukur suku jot to buku suku prai 300 350 motor thangana. Bukur suku goi. Ga saimiya sabo khai ke mo. Api hainu khai katai ko ang tini bui sama khana we phai nai phai. Besok rok balok khana hai matong je ora bukur kuk jang Wngmani ala jai. 4-5 din age rong khana mo. 4-5 din age. 4-5 din age rong khana. Iko mo hai ke bukur rok suku goi. Jot to suli klang thameka. Oh mokha rabar bukur ta na. Rabar bukur. Oh ninu kolong na rabar de. Rabar bukan. Mote baban jisana ba. Jot to guri jang na. Jot to guri jak. Tangai amai khai mani kalai khana nengla kono kisu pati rok khada khai. Ang kuno pati khayai ko ang chakri khai ko 2-3 mas ko retire khai mani. Ngan chare khayo. An chare khai ba tang to kuna khayable. Ani sampurna bata borok api khayanang ba. An ko kha bata. Mo to nin cerani rabar bagan na jona bole. Ani bagan mo ang kai mani. Nin niji sone. 2012 kai mani mo. Tahu ya. Khub kosto ke napur bang sugar majak. Hajara nai boina kamla nai niji kosto khai logiti thai mani. Abo sabro khai ke na hai wansuk. Ang je sayam gote khai toy ko Tipra mo tharom khai kana hima tongo. Te kaisa bagan ba saman kai mani 3.5 kana abo tol klang thamai kya. Ani nok khuro bokho ka angkai ba borong no khayo hina ani sondeh hota. Nok khuk borong Tipra mathan bokho ka. Borong no bokho. Abo ke bupur bokho jang mani. Abo ko 17 tarik ওই যে গণনার দিন রেজাল্ট দিন 3.5টার সময় বরং নগর বখ পাবে কে আপনি Yagulo mo bagan ke joto kai besuk bagan tong te bagan ani 3টা bagan tongo te kaisa uyang tongo oro prai tongo 16 kani mata ayengo 3.5 kani tongo saman kai mane abkha abo sol klong thame ke ke yango 16 kani rokhi mani kai abo moda mono abo te rok to raja ge khuble na sema rong ni sema se kai me ke boro rama ba sikon siko abo rama ke mo siming no mo ke te kaisa kasam tong ayang ni te kaisa phonsa abo buda tam phaja ka abo ang najiya ko abo najiya ko abo mo heke sokla ma bai aro prai 14.5 kani da moto tongo emne bura boys khau khaito dadu mo heke rabar sokla ma bai Tipra sarok ni mothang ni solution nang nangle bo haiwan suk ang nuhurja yata abo hai ekjon borok ni bo asa khai ek bosor bo tebo tongati khanamani 5টা bagana busok tong 5 poribarok ni engai bo tabuk abona se customer jakai kaimani hinkai bo tabuk 5 bosor kaisani bagan hinkai khali serana phung engai bo tak abona tabu sibe kya engai bote 5 bosor kulugi thanga tolawo abote kanka onek somoy nangle aktira khai develop chin jati rokne develop khai moto ang nuhurja yata tebo se kulur ka abo thanani pothe jingje nuk phaimani to nin ma bagan to onek besero kani kasani omo besero obo ki phatani borok da phai khai pikena phatani borok sidai sini kana omo je BJP kana sutombo ni bufani bagan nengle bo phaiwan suk na anga bo hewan sagya abo chini local ni borok no tongo o jaga bo barin borok an bagan baki sini nai borok barin borok tui khaipono bo chini local ni borok phuni asa bo baki saimanai ang local ni borok tongnai no kaisa paiso ani daronata neng ese khoroksa sakra bongi tongkha neng tabuk je hapangwa chalok tongnai rok je government achuk jak rongno nin bo bhai kok kasana ni musung omo hai party mo rongno tei ang borok no sana musungo borok to jati ni bagi nai borok jati o chini jati rogo api haijere violence yawoi tebo unoti khainan bagi tebo nahari borok bobishot tebo hangka obo hai samung tang yawoi tebo borok sugya sayanok tebo unoti khebornoti sanabagai suba sonabaga ang borno koyota jahate mo hainiate mo hangke basini jati boro unoti khaimanai bobishot sesung thaneble binu khayo hangkai
kaisa kaisa bagan khaima to बहुत कष्ट kai khailayo saya saya nei kari angbo to mo khaipuru ang loan na oise khayo chakri kepono chakri puisa kreble বসাবতে যত লেখাপড়া কাজ চঙা ফরো আর সময় না আঙো বাগান খাই লোন না ওই আর বুসুরো বাগান দङ তো তা আন ওরা 1150 বুফাং দङ 1150 আর বিসঙ্গ মহাই সকলাব যাক বছর থাঙ্কানা প্রায় 300 350 মত যত তো গরি নাই বেখা নাইয়াকো আং অর্ধেক নাইকো অর্ধেক না আছে কাই টংখা গাই লাইফান মান অবাই বলে লেখাই টংটাই কো লেখাই এ সাবানে দাইনিন বুমকে আন নম সুদন্য দেব বর্মা না না নং মজে রাবার বুকুর খুকজাং মানি মো সাবর খাইনি ওয়ানসু নংলে বাবা হাই ওয়ানসু মো বা সাব খাইনালা টিপ্রা মথার খাইকেনা তা টিপ্রা মথার খাইপানো যে যারা সিন মো বাগান ইয়াংতি সিমনা नै বুইनि बायजे साइमानै बरक ब सारायासा मो राबात बुकुर खुगिया ब बरक तुबै राबात बुकुर खुपाकेता दल तुबुय कोबनि बर हाकतालनि बरक हंगाय सिन मो राबात यांति बंनि सिमना यांति बुइनि नै साइमिया हाकतालनि बरक जे जारा सिमो राबात सिनि बुफां यांति बिनि हिनि साइमानै बरक न तुबै खाइबो मना साइमिया हंगाय तो बुइनि ब सलजाकामो सिनि जरति सिमि सलजाको हंगाय जे सिन मो बागाना हांगाय सिनि न सिनि नाय बरक न बरक दल तुबै सलपाइता नং मो बागान किनारो द कलाय केसारो द कलाय बाबा हाय मजा कलाय मो बागान yang bara bacing to ko mo bagan bara bacing buni tongo yango kha onendoron tongo yango dilini tongo o yang utum ni tongo yango bolendoron tongo mo kesaro si bahai ke borok saimi angkai sini bagan simi borok rutuki borok oro tampai bangka ba buku khung mangka ba sini nai borok keri angkai sini nai borok keri sara to se buni kesaro bagano mono bini hini bui solpai mangala khamle tar mane no oro sinma borok tongo onek no tongnai sinma borok keri sara mutikai sini bagan sini borok buku khupai maya tabuk je nana tipra motha khai hini ning samane abule mane bahai ke saima ke borok khai kana hini bobai ke sonde hongka sikangko boi ko inko but gonanani dino bo horowo boro aing sako sema kai mani bagano pasuk tampai sibakya ngai gonanan dini bo sini nok pasuk bupai sibeka nok bupai sibeka nok hori ka ka tampang keri kan nok mani bupai sibeka ngai sing borong no ma henai bile mo buile sabu khanya ba mo bagan kai phun ro busu dorte kosto ke kai le mani papa mo bagan kai phuru singdi bone mai ma chaya gaiding bu kerei an busa je kajiya khwa phuru an busa ju baya an busa ju bai busu kosto khayai hang mo bagano muro goi tai nakini khai di bone mai mui ma chaya khayai ang kosto kai muro phai mani mono buti ma chawni tabang asai tongmani ko 2-3 বছর bara ma chaya ko mobile chang asa ui tongmani moni buti kisa mani si ani nokia tangmana ang je puro rabat phalmano opuro si ang tangu khai ani nok tangma che 4-5 বছর ka tawo paimiya khum bagani buti phali chang nokia kisa tang tongman paisimi yo kan nok tabang tang khai tangani ang tai tangmaliya ana se khaimani bonale nangnai je khani ro banaya ka thangla bongbo deli sal tanglak salcha borong bo hornai ang khaya pano mahapurbo nai khlai tongo borong no khairewano